Amabhelo la ngozondo khubona oqondo mafunda bezitho nontanda kuphakanyiswa ovapho mnoma nontshanga sodiba ndlela ezohlwele zayidiba indlela zathe zadiba nendlela kabo guqa kandlela kamsalelo sompisi omphemba abanye mabephemba ngamabele thina siphemba ngezibi bathi siphemba ngayo ubhele lizimzime ladla abantu kodwa ngusonani into ezingoni bantu siqhwanyaze ngemali xa sitho njalo siyacamagusha ngalo suku lanamhlanje Monday the 7th of June 2021 lolo suku namhlanje singene evenkileni siyokhangela masikufumane sithi namhlanje sawube siphethe iyeza lamatyala namhlanje sisusa lo matyala xa sesisitsho ke sithi kuwena mntu kofikayo kweli khaya don't forget to subscribe, comment, share ukwenzela ubana le ncoko yanamhlanje ifikelele naphansi komhlaba nakwabo bangasekhoyo bayifumane ukuthi ubhele uphethe iyeza lamatyala. Asinazi announcements ke sizawungena kuyo. We just want to keep emphasizing the engagement. Don't forget to comment, including lumntu mnye umane sithi unlike. It's also an engagement. Amane sithi unlike noba kuxoxwa ngatoni afika athi unlike naye is also engaged naye uthi akakho happy asizuba happy sonke kaloku bantu abahle sithi ke naye masimamkele ukuthi uphakathi kwethu is following with his anger okanye anger. Namhlanje sithetha ngalo iyeza lamatyala. What is amatyala? Amatyala bantu abahle kukulandeliswa ngezinto nje ezikutyholayo ngelinye ixesha nguwe ozilandeleyo ukutyholwa nguwe ozilandele ukuthetha ude ngelinye ixesha lento yambi yokumisa ematyaleni ekhoti kule ndawo kuthiwa kusemaplangeni uyojongana nabagwebi. Amatyala ke abazindidi ngeendidi. Namhlanje sithetha ngalo iyeza lawo amatyala. Siyayitsho ukuthi the most common kumatyala abantu abayaziyo abayilandelayo abayihoyayo yile kuthiwa ufunwa ecourt nayo, we'll talk about it. But masiyohlule lento yamatyala kwinto esisichitho. Bakhona abantu ufumanisa uba ulandelwa ngamatyala phakathi kwekhaya kuxoxiswa wena nguwe lo mntu ungekho right phakathi kweli khaya okanye kule relationship kuyo you always fight with this spouse nilwela nento yokuba kwawa icephe all of a sudden ukuwa kwecephe is war. Sisichitho amaxesha amaninzi ngelinye ixesha wena nabantakwenu nilwa njalo nilwela izinto zekhaya noba kuthethwa nje a simple thing yokupeyintwa kwendlu whether it must be painted black or red, that is war. Abanye bathi wena uyathanduza nento eziphume xa uhleli nje uyalwiswa nalapha emsebenzini noba kukho nje into engaqondakaliyo nguwe lo uzawubekwa ityala lalanto irongo. I remember a case of another guy owaxoxiselwa ukuba imali emsebenzini while umsebenzi wakhe had nothing to do with imali but lamfanele ityala wagxothwa emsebenzini kuba kuthiwe ube imali when in fact he was not even kule ndawo yesini. Ezinye ke zezi zinto sisichitho ifuna ke uyijonge ukuba awuchithwa namhlanje wena uchithwe emsebenzini nje bawuxoxiselwa i-R50 nje ube wena usebenza uxova udaka kubiwe imali eofisini kuthiwa ungene kula office when you were not even close to le ndawo ine-office lekufanele kubekho namangqina. Ingasisichitho ke mntana omhle kulwa nespouse nihleli nje niyalwa yijongeni. Ingasisichitho phakathi kwekhaya nje banihleli nje niyaxabana abantakwenu nodadewenu kuqhuma uthuli nangento engafananga uba iyalwisa niyalwa nileli khaya omnye athi fotek nomnye fotek so ngentloko enkulu and then omnye aphume left omnye aphume right. Ingasisichitho but the advanced form yesichitho ingasisilwane isidungamzi into ekhoyo nje eziba kudungeke eli khaya. We're not talking about that one but if you suspect that one sinayo ikhombo yesichitho apha ekhaya ezama ukususa isichitho. Esinye ke isichitho sihambe sikuvale nalapha ekuboneni ungaziboni izinto kuba kaloku ngokwena you've got this veil, this shroud, lento le curtain ephambi kwakho oludako tyabe kwelona esisimnyama. Ukuba ususe sona ngayo le khombo yesichitho uye uyibone into engumehluko. But sifuna uthetha thina ngeli yeza lamatyala sithi lona you will find in need yeli yeza under conditions ezi-6. They can be more but we've highlighted nje ezizi-6. Eyokuqala uleqwa wena ngamatyala asedlozini.
kokwamatyala phakathi kweli khaya into esidilishana nayo ke umhla nezolo. I want to keep emphasizing the same thing because per day I get not less than 5 calls. Umntu afone ekhala tata uBhele ndiyakuleqwa ayitsho ibali lakhe alitsho. Xa ummamele uthi kuye hayi mntana omhle akukho yeza liza kulungela wena awuleqwa zizinto zakokwenu efanele uba uzihoye. Xa uncokoncokola naye ufumanisa uba noko umntu wabantu ugqibele kudala ukuhoya into zakokwabo, omnye zange azihoye. Ngoko ezihlwele zakokwabo zimombathise ngesichitho, zimombathise ngesicanuka. Abantu abafuni lo mntu izinto zakhe azihambi kakuhle, imali ayihlali. Nalena into ebenayo iphuncuka phakathi kweminwe because kaloku abantu bakokwabo bayazithathela, bayazilandela ezi zinto bazifunayo. But that does not mean xa bezithathela your problem gets solved. Bakudepa nje intlantsi abantu bakokwenu. So sinawo lo matyala ke abantu abadala afuna ukuthi uwalandele, kodwa ngayo lena into sithi iza kukuzama while usekwiprocess yokulandela izinto zakokwenu. Ubusebenzisa yona, we repeat, iyeza is not a substitute kwii-problems zakokwenu. Eli silihlanganisele ukuba ucele uthi ndisaqokelela, andikabi namali esandleni, ndicela uncediswa, ndizowufumana umsebenzi. What we don't accept, umntu othi hayi lo msebenzi endinawo bantu abadala awuzukwazi undincedisa. Abantu bakokwenu xa besithi kokwenu kufuneka inkomo, awunayo inkomo, uyasila. Uthi bantu abadala ndiyayazi into efunwayo apha phakathi kwekhaya, ndisaqokelela. Utsho ubize abantu kwenziwa le nto yenziweyo oyenzileyo yokukusila is an indication kubantu bakokwenu ukuthi you are prepared to listen, you are prepared to do what is required, you are showing, you are demonstrating your willingness. If nje uvele wasonga izandla hayi mna ndiyipheka kwaShoprite, le mali yenkomo nayo, uzawuqhubeka ke ngokuthathelwa nalona wobupheka umsebenzi until uhoye ityala lakokwenu. So lelo tyala ke esilitrita as the most important because onke angamanye la. Ukuba usolve amatyala kokwenu, onke angamanye amatyala uyakwazi uncediswa ngabantu bakokwenu. Unumber 2 amatyala kukho le nto uba ufumanisa uba wena uhamba nezitshomi zakho. I'll make a simple example, which was a case apha kule family yasekhaya. Niyile group yaba bantu benza loo nto ikukumosha by way of example njengoba ndisenza lo mzekelo. Njengoba nimoshile nje qho kuleqwa abantu kubanjwa wena, qho kude kubanjwa wena, qho kubanjwa wena. Abanye bayasinda, wena nguluhleli nje uyabanjwa. If le nto ayibethwanga yayiloo nto ikukhabarishayo, wena uleqwa ngamatyala. Yonke nje into elityala iyakufanela. Either sithetha ngaba bantu abathi xa bemoshile netshomi yokuphunywa nawo okanye as colleagues. Whenever kukho i-case apha emsebenzini, wonke umntu look at you and wena iyakufanela le nto ikokukumosha. Ingahluki kakhulu ke kule besesiyichaze ngapha ngasentla. Whether kulapha phakathi kwekhaya kuduke nto ithile apha phakathi kwekhaya, nguwe ofanelekayo ukuba ungabe uyenzile le nto. Even if you were not there, abantu think of indlela mhlawumbi you hid yourself wayimpukane wafike wamosha, because what matters kufuneka elityala likufanele. Unumber 3, we talk about umntu ehleli nje ulandelwa zii-hearings. When you are done with the hearing, there is a new one. When you are done with that one, there is another one. I remember omnye wenkokheli zeli lizwe was commenting landelwa ngalamatyala amaninzi. Uthi hawu mina ngithi ngiyayihambela kuqhambuka amacala la emgaqweni, aqhambuka. Uyabona ke ngoku xa seyithathelo shape njalo uthi wena uyazihambela phela kuqhambuka amacala la emgaqweni. Yabona ke ngoku wena ungumatyaleni. Bakhona ke abantu abanalo problem ukuthi around bona there's always ityala elithile. We're not talking about umuntu omoshayo because ubumoshile, you are busy with elatyala, wamosha again kuvuke nelinye wamosha. Sithetha ngomntu olandelwa zizinto angazaziyo. This is not different kumntu on a case that does not end. This is number 4. Lena yakho i-case uyixoxa, iya postpone
iyapostponwa. Ezabanye abantu ii-cases ezisimila kwezakho, there is i-conclusion whether umuntu uyagwetywa or uyasinda, because kwawukagwetywa i-finality. Now ugwetywe i-so many years or months, you know ukuthi you are now working towards ukugqiba your case. What about lona iyapostponwa? Every time you sleep with the case hoping for the best and is unending. That is number 4 wento ekulandelisa ngamatyala. Number 5, bakhona abantu athi noba uyazihambela apha endleleni kuthiwa impama namhlanje ubethwa ligeza, ngenye imini uleqwa ngabanye, ngenye imini nawe uleqwa ngamatyala ongawaziyo because le nto kukulandeliswa ngezinto ezikuvisa kakubi. Uthi uhamba nje, ukhona omnye umama that we are currently dealing with, nosisi endisebenza naye, unfortunately kuyayimamela le video, we are not disclosing the name. Lo mama uthi even if ngiyayihambela abantu mabengibheka bafuna ungishaya, is a very serious problem. Bakhona abantu abanalonto. You are lucky when people come and verbalize it to you. Abanye bayi-verbalize it, but they just gang against you. Abantu bethi namagqwirha apractice uthakatha, wena you are this easy target, behleli nje bafuna ukupractice ubuthakatha apha because wena ugutyungelwe yile nto yamacala. Wonke umuntu ubona nguwe lufanelekayo ukuthi you can be blameworthy, okanye singapractice kukuthakatha, okanye singakushaya ulandelwa ngaloo macala. Number 6, apha kwezinto ze-relationships, uba ungangena kule relationship iyaphela, you are blamed. Ungene kule iyaphela, you are blamed. Uhleli nje wena ungulo mntu ublenywayo. Sinalo combo ke, is a combo most lento because i-combination yezinto. Abantu ke abawaziyo amayeza lapha ekhaya, all the mayezas alapha ekhaya anezinto ezi-basic, izinto ezikukhupha isichitho ngaphandle nangaphakathi, izinto othi xa ugqibile usebenzisa amayeza uzisebenzise only after you've done izinto zokhupha isichitho. Nayo ke lena ikhombo ikuqala ikukhupha isichitho because zonke ezi zinto including ukulandelwa zizitole zakokwenu, ikhona the shout ekwenza wena either masiyohlule le nto siyiqualifye. Ngelinye ixesha wena ulandelwa nazo izihlwele ngeeproblems zabanye abantu. Uyayenza wena le misebenzi ifunwa kuwe, but kube kwezi zihlwele imisebenzi ebefamba utata omncinci uyifune ebantwaneni bakhe, abantwana bakhe ababone bengafanelekanga ukuthi bengalithwala lityala libekwe kuwe. Umakazi unabakhe abantwana, endaweni bengabantwana bakhe abamenzela imisebenzi uyibeka kuye. Ibona ke ngoku you are not different kumntu olandelwa zizinto ezimxhentsisayo, ezimjikelezisa endaweni enye, ulandelwa ngamatyala. Sithi ke ngoku icase yomntu onje could be ukuchithwa, could be isimnyama. Sisimnyama le nto ugqwalisekile ukuthi yonke into embi ifuneka ifanele wena. So sithi zonke ke ezi zinto zalapha ekhaya, we start with the concept ethi ingasisichitho, but if wena ulandelwa ngamatyala akokwenu akufaneleyo, this combo may not help you deal with amatyala kokwenu. But if you take le combo uyithatha kuba usithi uyacenga, ucenga towards ukulungisa izinto zakokwenu. We worked on le combo. Apha evekini we'll be talking, if not this week or next week, we'll be talking about clients overseas that have been ordering amayeza lapha ekhaya. We started sending before COVID and then we stopped. We are going to start. Sizabe sine-agent ke ese-UK. Nina abantu base-UK ngabo who inspired us ukuthi senze lento because balandelwa ngamatyala asemakhaya and they are not able to come bazokwenza ezi zinto zifunekayo, and kwezi ndawo bahlala kuzo abakwazi ukwenza na even the closest kwizinto emabazenze ukucenga isihlwele because of indawo abakuyo. So we prepared le combo, but then we also worked on wonke nje umntu oleqwa zii-cases including wena othi une-case. Yayibona ke izinto zasesihlweleni, when sihlanganisa amayeza asesihlweleni, ukuba umoshe nyani mntana omhle, umoshe nyani, kwaBhele senzele umntu othi ndiyaleqwa, andilazi elityala ndilithwaliswayo. If uthi uyaleqwa, we will give you amayeza nguwe nesihlwele sakho where you'll confess, ucela abantu bakokwenu bakuncedise uphume. Maybe we'll help you kwi-wedding because abanye abantu bamoshe nyani. And unfortunately mayezini we don't ask. Umuntu othi ndine-court case, we don't ask uba wenzeni, omnye ubulele
asingendawo ke, because sometimes we are not judges and asingabo abagwebi, yes, in so many ways. Whether abagwebi basemhlabeni, abagwebi baphansi komhlaba and so on. Asigwebi thina abantu bamayeza, sikunika iyeza mntana omhle so that wena uzibonele ukuthi uthini kuloo kona yakho. Nantso ke into yeyeza lamatyala, zifumanele ke ukuba awuyiboni kwi-page apha kule online, umkhangela uTata uBhele, like we were saying, le nto siyilungiselele abantu outside the borders of eli lizwe, beleqwa zizinto ezibaleqayo kuloo mazwe, bengakwazi banqule kumaxhanti asemakwabo, bengakwazi ukuzithethelela emakwabo kuba beselizweni lasempangelweni. Nawe ke iza kufanela noba ulapha, but wena mntu olapha iza kuncedisa into uba uyidibanise naso nesihlwele sakokwenu, ucele kwizihlwele. Noba sewuleqwa ngamatyalo kwenyani, ucele kwizihlwele zakokwenu, ubathembisa kona. Ungalibali ke ukuthi xa uphumile ematyaleni uhambe uyokwenza uthembisile. Nawe kwezo relationships zingalungiyo, it could be abantu bakokwenu, khawuyijonge. Ukuba kudala uyilwa yinto yesichitho, khawukufumane le khombo yakwaBhele, ujonge ukuthi yona ayizukuzamana nawe othi apha ekhaya sihleli nje siyaxabana siyalwa. Ukuba nithi kudala nizigxotha izilwane, khawuyikhangele nalena into ujonge uba ayizukusondezana. Sithi masiyeke njalo ke siyodibana ngoLwesithathu apho sizabe siphethe khona amachiza. Just by way of reminder, izolo Sunday besisenza into yamathongo. It was very long. Sayenza week 13A, week 13B uzawufika apha evekini. Ingaske ke wena mntu okhomentayo ucommente ku week 13A, even if lento has something to do with 13B, ukwenzela uba singajongi u-13A and 13B, masijonge week 13, which is Sunday, not during the week. So ukhomenta ke yenza nje ulike, ucommente thanks, into enjalo, but ungabhali ithongo. Siyazifuna ke engagements, i-comments. Noba ucommente wathini ucommente, but ungapaste ithongo, because sizawujonga Sundays. Masiyekeni ke ilale, sizawudibana ngaye uLosithathu Camagu.